بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح صاحب هذه الصلوات سلطان محمود الغرنوي وأصوله وفروعه ومن انتسب السند إليه. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل القفار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة، وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام قائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعليه. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى من هو به سلفنا الصالح، وعلى من هو به شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Pertama dan utama, marilah kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita nikmat yang tidak terhingga banyaknya. Terkhusus Allah masih memberikan kita nikmat umur, diberikan kesehatan, dibukakan hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mau duduk bermajelis semacam ini. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis semacam ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, muslimin muslimat berataan. Mudah-mudahan keberadaan kita di tempat ini membahagiakan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membahagiakan daripada mama dan abah kita, terkhusus mama abah kita yang sudah menghadap kepada Allah. Mudah-mudahan melihat kita berada di tempat ini, mudah-mudahan mereka mendapatkan ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita sabarataan ditakdirkan Allah senantiasa istiqomah bersalawat memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Menyambung pembacaan kitab kita Bahjatul Mardiyah. Semalam nang menjadi sebab orang itu mau bertakwa kepada Allah ada tiga macam. Pertama, semalam kita karena mengingat-ingat bahwa kita ini adalah makhluk ciptaannya. Karena kita ini, nang kedua, bersyukur kepada nikmat pemberiannya. Kemudian nang ketiga, nang membawa kita takwa kepada Allah, yaitu kita itu mengingat kita ini akan mati. Kemudian faidah-faidah daripada kita itu bertakwa kepada Allah. Tiap-tiap orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mendapat faidah kebaikan dunia dan akhirat. Nah, jadi orang nang bertakwa, orang nang maasi lawan Tuhan, orang nang setia menjalanakan nang disuruh oleh Allah dan setia meninggalakan nang dilarang oleh Allah. Maka orang itu akan mendapatakan faidah dunia dan akhirat. Artinya, orang itu akan dinyamani Tuhan. Jadi, orang nang bertakwa, insya Allah dinyamani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik di dunia atau di akhirat kena. Adapun faidahnya di dalam dunia ini, orang nang bertakwa, yaitu dimudahkan dan dimurahkan rezekinya oleh Allah. Nah, ini di dalam dunia. Jadi, orang nang bertakwa kepada Allah, insya Allah urusan dunianya ini dibantu oleh Allah. Insya Allah dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena orang-orang nang bertakwa ini inya manjalanakan apa nang dimaksud oleh Allah. Bahwa inya hidup di dunia ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bahwa inya hidup di dunia ini dijadikan Allah tujuannya adalah ibadah. Jadi dalam kesehariannya itu kada mau inya manggawi hal-hal nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang katuju digawinya adalah hal-hal atau sesuatu nang menyenangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, siapa-siapa haja, artinya lalakian bebinian nih, siapa haja jar Tuhan takwa kepada Allah, menjunjung perintah Tuhan, mautamaakan perintah Tuhan, dan maninggalakan nang dilarang oleh Tuhan, niscaya akan diberinya kelapangan. Nah, jadi kita ini bilanya kita bertakwa kepada Allah, kita itu, kehidupan kita ini akan dilapangkan oleh Allah. Rasa nyaman, rasa tenang, rasa bahagia. Hati kita utama. Nah, jadi orang-orang nang bertakwa ini hatinya itu akan diberikan oleh Allah rasa lapang, rasa nyaman, tentram hatinya, dan dirasakan oleh Allah hatinya itu selalu merasa sugih di dalam hati mereka. Sugih dengan apa? Sugih dengan karunia-karunia nikmat yang diberikan oleh Allah. Nah, ini nang pertama diberi Allah kelapangan. Kada sempit, kada ngalih, dan diberinya rizki yang tiada dikira-kirakan. Jadi kita ini rezeki, rezeki kita itu pertama ada nang sudah dibahagiakan Tuhan berataan. Rezeki itu ada nang dijamin oleh Allah sudah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Nah, seberataan kita ini rezeki kita itu dijamin sudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberataan. Nah, kita nih hamba-hamba Allah, manusia ini sudah dijamin oleh Allah Ta'ala rezekinya. Ini Allah lah yang menjamin kita. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menjamin kita ini tiga di antaranya. Pertama, Allah menjamin rezeki kita. Sehari-sehari ini itu kada lepas daripada jaminan Tuhan. Kita sadari atau kita kada sadari. Jadi sehari-sehari ini kita jangan berpikiran rezeki nang datang di wadah kita lah, apa nang kita pakai, apa nang kita gunakan, apa nang masuk ke dalam parut, itu jangan kita bakira-kira, basangka-sangka itu gara-gara kita itu bahimat misalnya. Nah, jakanya aku kada bahimat, jakanya aku kada basungguh-sungguh, kada sugih, kada baduit. Nah, itu jangan. Atau misalnya munnya aku kada bagawi, kada baduit, itu jangan. Orang nang bapandangan semacam itu di dalam hati, orang tu ada sangka jahat lawan Tuhan. Sangka jahatnya di mana? Yaitu ada kada yakin lawan jaminan Tuhan. Jadi hati-hati kita nih, jangan baanggapan segala macam rezeki nang datang wadah kita itu hasil usaha kita, jangan. Mesti di dalam hati kita itu lah nang mambarii kita nikmat rezeki hari-hari ini Allah. Bukan dari hasil kerja keras kita, kada. Nah, hati-hati kita. Jar Ibnu Athaillah di dalam Hikamnya, kalau kita bapandangan demikian, kita akal kita itu kurang. Apa maksud akal kurang? Pemikiran kita itu dunia semata. Pemikiran kita itu kada ka Allah. Nang dimaksud Allah itu adalah kita itu memikirakan, maingat nang mendatangakan, nang memberi rezeki nikmat lawan kita. Nah, jadi hati-hati kita nih. Munnya aku kada bagawi, kada makan. Nah, itu jangan. Itu seakan-akan merendahkan lah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pasti menjamin rezeki kita tanpa kita sadari. Mulai beisukan tadi nah, baik Bu ai, mulai beisukan tadi, apa nang kita nikmati sudah, nang masuk ke dalam parut nih, sampai sore tadi nih, sampai malam nih nah. Ya kalo, banyu sacangkir saurang, handak batambah kah sabitu? Roti sabigi saurang, ya kalo, ada nang labih. Itu sabarataan adalah jaminan Tuhan, rajaki lawan kita. Mulai beisukan tadi nah, pian ingat ai kalo apa-apa nang dimakan. Ingat ai kalo? Ingat ai ulun ja, lontong tiga beisukan tadi. Nasi kuning, wadai. Nah, itu tuh sarapan pagi tuh. Nah, balum kena tinggi hari, kena jam 10, jam 11 kena makan pulang. Nah, macam-macam nang dimakan. Kena mungkin ada nang tiga kali, kena siang makan, malam kena makan pulang. Nah, pernahlah timbul di benak pemikiran kita ini, itu adalah jaminan Tuhan lawan kita sehari ini nah. Apakah kita ini bapikiran kita ini baduit, lalu kawa nukar, lalu seakan-akan nang kayanya itu kita ini kawa maadaakan makanan nang rejeki itu. Nah, ini yang penting lawan kita, Bapak Ibu. Oleh karena itu, bilanya kita itu dapat nikmat, dapat rejeki, baik itu pakaian kah, makanan kah, minuman kah, atau apapun, hendaklah mesti di dalam hati kita itu terima kasih, ya Allah. Nah, ini. Kita biar kada jadi wali, kita biar kada jadi orang alim, kita biar kada beisi ilmu nang banyak, cuma sebuting, hati kita itu bilanya dapat nikmat, dapat rejeki, hati kita ini mudah-mudahan diberi Tuhan langsung connect ke Allah, terima kasih ya Allah, ini barian pian. Pandangan hati nang semacam ini, inilah nang dipandang oleh Allah. Nang senantiasa dijanaki, dilihat oleh Allah hati-hati kita. Nah, ini luar biasa nih. Oleh karena itu Allah Ta'ala itu, jar Nabi apa? Memandang hati-hati kita. Mudahan kita ini diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu makrifat kepada Allah, supaya kita ini ingat tarus lawan Tuhan. Jangan lagi kita ini berpandangan karena kita ini ada duit, banyak duit, kawa batatukar macam-macam. Himung gembira hati, kenapa? Kawa batatukar, duitnya ada, lawan Allah kadada ingat. Nah, itu bagi orang-orang makrifat, bagi orang-orang tasawuf, itu kada sugih lagi, kada nikmat lagi itu. Nah, bagi orang-orang makrifat, bagi orang-orang tasawuf, kesugihan, kenyamanannya itu ingat lawan Allahnya, bukan makanannya, bukan pakaiannya. Nah, itu. Jadi beda. Nah, beda. Nah, cuman kita nih mudah-mudahan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kita nih, Pak, banyak. Dosa kita nih banyak, setiap hari ini banyak banar dosa kita nih. Lebih banyak daripada kebaikan dan pahala nang kita gawi. Dosa nang banyak. Kenapa? Kita itu banyak lupa lawan Tuhan. Nah, itu. Kita banyak kada ingat lawan Tuhan. Nah, jadi kita ini dijamin oleh Allah Ta'ala lah. Nah, rezeki itu dijamin sesuai bahagiannya. Nah, masing-masing kok bahagiannya. Jadi kita sehari-sehari ini, Pak, kada sama, jaminan Allah lawan kita itu kada sama. Sehari-sehari ini kada sama bahagiannya. Oleh karena itu, kita di dalam hati ini wajib qanaah, wajib bersyukur, wajib ridho dengan apapun kenikmatan rezeki nang didatangkan Allah lawan kita. Nya kada sama bahagiannya, rezekinya kada sama. Kita sarumah tu aja nah kada sama. Kita sarumah tu misalnya balima, kada sama tu. Kada sama rezekinya. Masing-masing sudah dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya napa? Contoh nang mudah, nang nyaman. Pian di rumah balima, tulak ke masjid ni batiga. Pian aja nang makan roti nang kupi ni. Di rumah pang. Di rumah itu kada. Ini nang nyata. Nah, rezekinya. Dan perlu kita ingat, perlu kita ingat, selama kita hidup ini, kita jangan merasa bangga, jangan merasa senang, jangan merasa himung hati kita ini, terkecuali kita hidup ini sehari-sehari ini bertambah ilmu, bertambah ibadat, aja himung. Bilanya sehari-sehari ini ilmu kada bertambah, ibadah kada bertambah, itu patut untuk sedih kita. Sehari-sehari ini kita munnya kawa tu meningkat. Nah, baik ilmu ataupun ibadat. Nah, selain daripada itu kita biasa-biasa aja. Jadi kita nih, Pak, apa bahasanya tuh, apa? Introspeksi diri. Mahisap-hisap diri, mahitung-hitung diri, hasibu anfusakum. Hisap-hisap diri kamu. Nah, sehari-sehari ini nah kita apa pinanya nang bertambah, nang meningkat di diri nih. Bilanya bertambah ilmu, bertambah amal, ibadat. Nah, himung kita, alhamdulillah ya Allah, terima kasih ya Allah. Karena ini nang kita bawa. Ini yang kita bawa. Oh, berarti dapat nikmat, dapat rezeki itu kada himung lah, himung jua, cuma biasa aja. Kenapa? Karena kada seberataan nikmat, seberataan rezeki, Pak, nang kita kawa menyukurinya tuh nah. Jadi kada patut untuk disenangi, digembirai banar tuh kada. Nang patut kita gembira, senang hati itu bertambah ilmu, bertambah amal. Kayak ini nah misalnya, nih misalnya kita nih misal malam Kamis nih pian di sini nah. Imbah maghrib ba'diyah kawa menggawi nih. Imbah itu sembahyang taubat pulang. Imbah itu sembahyang hajat pulang. Kawa menggawi di sini nah. Di rumah pulang misalnya kawa menggawi di rumah atau di masjid kawa menggawi pulang kaitu. Itu himung banar pian seharusnya. Kenapa? Karena bertambah amal, bertambah gawian. Bertambah amal gawian, maisi waktu, manfaat. Karena kita hidup ini kada kerasaan. Nah, kada kerasaan. Kita hidup ini nang dihadang tuh apa? Kita hidup ini nang dihadang itu mati. Nah, nang dihadang tuh mati, bukan menghadang apa-apa. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala lah, nah, memberikan ke dalam hati kita ini kesadaran. Sasadangnya aja dunia nih. Kayak ini nah, alhamdulillah kita duduk kayak ini. Nah, nang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menjamin rezeki kita itu diadakan Tuhan sebab. Hah? Sebab rezeki kita tuh nah. Ingatakan kita tuh, ulun guru ai dapat rezeki dari usaha, begawi, bedagang, bejualan, apapun profesi masing-masing. Tuh ingatakan, sebab kita dapat duit tuh nah, baik bedagang, bejualan, beusaha, apapun pekerjaan, ingatakan sebabnya itu Allah nang menjamin, nang memberi itu nah. Itu sebabnya tuh nah. Urang misalnya, maaf, maaf ulun lah, urang tuh sebabnya misalnya dapat rezeki beurutan. Ya lah. Beurut nah, maurut urang nah. Imbah tuntung maurut urang, lalu dihadiahi urang. Jadi beurutan ni sebab, sebab nih, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi rezeki lawan nang paurutan ini. Allah tuh memberi rezeki melalui siapa? Melalui wasilah orang nang beurut. Nah, itu. Jadi hati-hati nih, bukan karena kita bisa beurutan, kada. Nah, itu Allah Ta'ala nang memberi. Kalau pang rasa himung, rasa bangga, rasa hebat, bisa maurut urang, tasaleho, ampih, lalu dapat duit. Berarti beurutan tu lah nang mendatangkan rezeki? Kada. Nang memberi rezeki itu Allah melalui sebab. Nah, jadi sebabnya itu jaminan Tuhan jua. Jadi masing-masing kita ni berataan. Makanya kita di dunia ini profesinya masing-masing. Nah, itu. Jadi apa aja tuh? Nah, dua sudah jaminan Tuhan. Nang ketiga, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin rezeki kita itu kada dimatiakan dahulu kita, terkecuali habis rezeki kita. Kawa lah pian menghitung rezeki berian Tuhan? Kada kawa. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kita handak mahitung nikmat, karunia, rezeki barian Tuhan, itu kada kawa kita mahitung. Jadi selama kita hidup ini, bilanya masih ada rezeki kita, kita insya Allah kada mati. Itu jaminan Tuhan. Jadi bilanya orang nang sudah mati-mati itu, woi, habis rezekinya. Habis rezekinya. Nah, itu jaminan Tuhan. Nah, kemudian rezeki itu di samping ada nang dijamin, nang kedua ada ngarannya la yahtasib, nang kada diduga-duga, nang kada dikira-kira. Nah, ini khusus bagi siapa? Bagi orang-orang nang takwa. Nah, jadi orang-orang nang takwa itu diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kan, rizki yang tiada dikira-kirakan, kada disangka-sangkanya, yaitu acap kali ia mendapat rizki yang tiada disangka-sangkanya lebih dahulu. Rancak ai kalau pian bisa ai lah dapat rezeki nang kaya itu tuh. Ungut, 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 ungut di pelataran. Ih. Timbul ada memberi duitnya aja, nah jar. Duit. Bah. Ya kalau ungut, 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 ungut dalam rumah, ketek, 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 ada nang maantari, nah jar sate, nah. Itu la yahtasib tuh. Nah. Ya kalau, nah, itu rezeki nang kada diduga-duga. Nah, itu diberi Allah kepada orang nang takwa. Jadi kita ini semakin takwa, semakin takwa, semakin bagus, semakin kuat takwanya, insya Allah makin dinyamanakan Tuhan. Nah, banyak kena rezeki-rezeki nang kada diduga, ya kah? Nah, kada disangka-sangka tuh. Nah, itu pian insya Allah mengalami ja berataan. Nah, itu adalah barian Tuhan nang di luar dari jaminan. Nah, itu dari jaminan. Dan nang kada dikira-kira ini kada seberataan lah, kada seberataan orang dapat. Kalau nang dijamin itu dapat berataan, cuma banyak sedikitnya aja. Nah, tapi kalau nang kada dikira-kira, nang la yahtasib, ini kada seberataan. Nah, diberikan Allah dengan jalan takwa. Itu pertama. Nang kedua, bisa jua Allah memberikan nikmat rezekinya, karunianya melalui orang-orang nang mereka itu banyak istighfar, banyak minta ampunnya lawan Tuhan. Istighfar, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Atau inya imbah subuh membaca apa? Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Berapa? 27. Siapa membaca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat imbah sembahyang subuh 27 kali, ya kah, dipastiakan inya tu barajaki. Nah, ini dijamin. Nah, jadi Allah memberikan rezeki kita nang kada dikira-kira itu bisa melalui amalan. Nah, melalui amalan bisa istighfar. Dan orang-orang nang takwa itu dicintai oleh Tuhannya. Nah, jadi bilanya orang tu paasian di dunia ni lah lawan Tuhan, maka orang tu dicintai oleh Allah. Seperti firman-Nya dalam Al-Quran, "Fa innallaha yuhibbul muttaqin." Sesungguhnya Allah mencintai orang yang takwa kepada-Nya. Inilah sebahagian faidah takwa dalam dunia. Nah, sebahagian lah. Adapun faidah takwa dalam akhirat, yaitu melepaskan daripada siksa api neraka. Nah, itu. Jadi munnya orang adalah manusia di dunia nih, bilanya mau takwa, maasi lawan Tuhan, yalah, insya Allah dilepasakan Tuhan daripada siksa api neraka. Dan akan dimasukkan Tuhan ke dalam surga yang kekal di dalamnya, yaitu dengan rahmat kasih sayang-Nya. Apa jar hadis Nabi itu napa? Kullu ummati yadkhulunal jannah. Sabarataan umatku tu jar Nabi masuk surga. Amin ya rabbal. Mudahan kita masuk surga berataan. Jadi jar Rasulullah, kullu ummati, sabarataan umatku jar Nabi. Mudahan kita ni umat Nabi. Yadkhulunal jannah, sabarataan masuk surga jar Nabi. Illa man aba. Nah, terkecuali jar Rasulullah ada nang kada mau. Illa man aba. Terkecuali ada nang kada mau masuk surga. Qila wa may ya'ba ya Rasulullah. Lalu Rasulullah ditanya, ya Rasulullah, siapa nang kada hakun? Maka jar pian sabarataan masuk surga. Oh, ternyata ada nang kada hakun. Siapa? Man ata'ani dakhalal jannah. Siapa nang paasian taat lawan aku, jar Nabi, masuk surga. Jadi apa nang dari Rasulullah itu dari Allah. Oleh karena itu jar Nabi napa? Man ata'ani faqad ata Allah. Siapa nang takwa, siapa nang taat kepadaku, jar Nabi, melaksanakan suruhanku, meninggalkan laranganku, maka orang itu sama taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman asani, waman asani, ya kah? Siapa nang maksiat kepadaku, faqad asallah. Orang tu maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Jadi bilanya kita ni taat, cinta lawan Nabi, ya kah, patuh lawan Nabi, kita tu sama taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, luar biasa. Cuma ilmu hati-hati nih lah. Kalau ilmu nih, ilmu. Kalau mengaji ilmu, hati-hati nih. Kalau mengaji ilmu ketuhanan, hati-hati. Allah tetap Allah. Nabi tetap Nabi. Jangan Nabi dipadahakan Tuhan, Tuhan dipadahakan Nabi, jangan. Hati-hati nih. Lah, hati-hati. Kalau mengaji tauhid kada tinggian kena di hutan situ. Kalau ya ada gurunya nang malajari kena, biar bu gurunya tu babolang, bajubah, tasbih nang kaya bigi kadundung. Amun ada nang malajari kaitu lah, Nabi tatap Nabi. Kada mau Nabi jadi Tuhan. Hati-hati tu. Adalah pengajian-pengajian ilmu kaitu, ada. Hati-hati itu, dhallun mudhillun, sesat menyesatkan. Nah, jadi hati-hati kita. Nah, kita ini sehebat apapun, setinggi apapun ilmu tauhidnya, ilmu ma'rifatnya, tasawufnya, tatap hamba, tatap hamba, kada kawa jadi Tuhan, kada kawa jadi nabi. Kalau ngaku nabi kena pulang. Nabi tetap nabi, ya kalau kita nih hamba manusia tetap manusia, kada kawa jadi Kada kawa jadi nabi. Kalau yang ngaku kena jadi nabi. Banyak kalau nang mengaku nabi sudah. Banyak. Ahmad Musaddiq. Nah, ngaku nabi. Tukimin ngaku nabi jua. Ya kalau nah ngaku nabi jua. Jangankan ngaku nabi lah, nang kada boleh nih, ngaku habib gin kada boleh jua. Ya kalau nah, kada boleh jua, haram hukumnya. Orang tuh kada habib, ngaku habib, haram hukumnya. Kenapa? Karena meniadakan abah. Ya kalau kita ini kan keturunan abah. Abah kita habib misalnya, wajar kita habib jua, sayyid. Walaupun nih, walaupun misalnya abah kita itu kawin lawan urang Ahwal Jaba nang kada saripah. Nah, itu tetap turunnya sayyid anaknya. Kalau bebinian sarifah tetap kada baubah. Tapi kalaunya misalnya sarifah kawin lawan orang biasa, itu anaknya tuh bahasa itik tuh kisar. Bilanya anaknya lalakian kada kawa lagi dipadahakan habib dan kada kawa dipadahakan sarifah. Kenapa? Putus. Karena kawin lawan orang biasa. Nah, itu. Jadi nang ini tadi turun itu nah, nah kada kawa itu. Jadi bilanya abahnya sayyid, habib lah, babini lawan orang nang biasa, kada sarifah, itu kada baubah, tatap anaknya itu sarifah, tatap anaknya sayyid atau habib. Nah, kalau kita, ulun misalnya lah, Habib Arpan. Nah, ayo. Sayyid Muhammad Arpan. Woi, kira-kira mun dibolang ini kira-kira nih bisa nih bejanggut sudah kan? Nah, dijabisi sini sedikit, bisa banyak percaya. Tapi ulun bejauh bediam. Bediam ulun di mana lah? Ke Pelaihari sana kah? Nah, ulun beulah rumah situ. Ya kalau lah. Nah, jadi ulun bilanya keluar nih bagamis, bebolang ulun ya kalau lah. Lagi lagi penyurung betakun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, siapa nak? Sayyid Muhammad Arfan. Nah. Tapi hukumnya haram. Kenapa jadi haram? Ulun itu, abah ulun kada habib. Ulun kada habib. Mun ulun mengaku habib, turunnya ke mana sisilahnya? Mengaku ulun turunan Sayyid Alwi Bahasim, lain. Kadada catatannya, kadada. Toko toko lagi mencari kadada. Lain, lain dia, Pak. Kenapa? Haram ulun ni mengaku. Nah, jadi ulun ni bilanya maanuakan silsilah lain, keturunan ulun lain, itu sama meniadakan kuitan, di situ haramnya. Dan itu kategorinya durhaka lawan kuitan. Nah, itu kisahnya tuh. Apalagi ngaku nabi, bah, ada kisah lagi nih, ini. Ngaku Nabi Muhammad, jelas saja sudah kadada lagi jar nabi setelah aku tuh kadada. Tapi nang ngaran nang masyarakat nang urang belajar nih hungang jua. Hungang mah ngarannya. Jahil berataan lo mengaku ai. Nah, maakui, mempercayai. Nah, jadi hati-hati kita lah. Nah, belajaran di akhir zaman nih. Nah, macam-macam aja kena. Ngaku nabi, jangan. Jadi berhati-hatilah kita. Kita nih bamajelis belajaran tuh Pak Ibu, dililihat aja bilanya majelisnya itu bekitab, nah kayak ini nah. Nah, itu kada apa-apa, itu aman aja insyaallah. Jadi berhati-hati kita kalau ada pelajaran-pelajaran nah kayak itu tuh lah. Hati-hati kita. Lawan kita sebuting lagi ulun bapasan. Balajar ilmu-ilmu tauhid, balajar ilmu makrifat, balajar ilmu katuhanan, balajar ilmu masalah Nur Muhammad. Itu belajarnya jangan di YouTube. Jangan belajar di YouTube. Apalagi lawan Mbah Google. Itu kada jelas sanad ijazahnya, silsilah ilmunya tuh kada jelas. Ulun ada urang batakon, "Bolehlah guru ulun mamakai ilmu nang di YouTube tuh masalah ilmu ini?" Jangan. Nang bagusnya tuh kaya apa? Nang bagusnya tuh kaya itu, datang ka gurunya, batakun kitab apa, balajar di situ. Jangan buka YouTube. Nah, buka YouTube. Bah, iya banar nih. Amunnya misalnya ajan, urang ajan, sampai waktu nih sembahyang. Amunnya handak manggawi, manggawi. Amunnya kada, baranai haja. Jangan disusuarakan. Kada sembahyang, kada apa-apa jua. Misalnya nih, nah, kada sembahyang misalnya koler kan, baranai aja. Baranai aja, asal ingat aja lawan Allah Ta'ala nih. Misalnya, ya kalau ingat lawan Allah, cukup aja, itu dimaafi aja, diampuni aja. Kenapa jadi kaya itu? Nyaman banar kaya itu. Diampuni jua. Baranai ai kada basembahyang misalnya. Nah, itu hati-hati jua nah kaya itu tuh belajaran lah. Nah, maarah belajar nah kaya itu tuh, maenteng-entengakan sembahyang. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, sekilas itulah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga, memelihara keimanan kita, ketakwaan kita, ya kah? Mudah-mudahan Allah tambah keimanan dan ketakwaan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara, Allah jaga iktikad dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita panjang umur, sehat badan, berkah umur. Mudahan kita selamat dunia akhirat, segala dosa diampuni Allah, kabul segala hajat. Mudah-mudahan kita sabarataan mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.